Thadou ho chu Kuki toh sopi ahile, ibola Thadou pao chu Kuki pao atiuva, anei u, ipi ham, anei u achu khoh khoh u ham. Thadou ho pao chu Kuki pao ati jiu hi, namit u hah lou ham. Thadou ho chu Kuki toh sopi ahile, ibola anei agou u, apon ho le alam ho chu Kuki lam, Kuki pon, Kuki custom ati jing u ham. Thadou ho lam chu Thadou Kuki a jong hilou, Kuki a jong hilou, Thadou ho ahi. Thadou custom, culture, tradition ahi. Thadou ho chu Kuki toh sopi ahile, ibola phatseh le Thadou chu phungmin ahi, ati jing u ham. Kuki hon asopi u Thadou chu phungmin khat hi, ati jing u hi, Thadou hon hoilai navet u ham. Thadou ho chu Kuki ho toh sopi ahile, ibola Thadou kiminphatna jouse ajah dauva, angaida jing u ham. Nasopin min anei ding chu nasum sil ji ham na. Thadou ho chu Kuki toh sopi ahile, ibola kidem a, ahilou louva kingoh jing ham. Nasopi, na u nanao chu nakidoupi jing u ham. Thadou ho chu Kuki ho toh sopi ahile, ibola Kuki hon Thadou ho chu avet dauva, achou jing u ham. Na insung mi khat nachou jing le iti na insung u kitoh ding ong. Achu, hiche tua isei ho hi, ipi ham, Kuki hon Thadou ho koma sopi ihiuve atiu hi adih ngaisai pon ahi. Kuki ho jouse photchenna ahitai. Nasopi chu tha ding, mat ding ti jing pon natin, Thadou ho chu Thadou bou ahi. Thadou chu prefix, suffix aumpoi. Thadou chu Thadou ahi. Thadou chu nam lentah ahi, ihet jing diu ahi. Thadou nam dom sang jing in, hem le thal a kisong Kuki ho jeh in na Thadou hi najachatpi kit tahen.